Ini siapa ada di hadapan diri aku Patih Kalageni? Coba belang belang belang. Siapa ini celana hitam, baju hitam, muka hitam? Bukan Acep goblok. Siapa yang nyebut Acep? Maksud aku yang di hadapan aku ini nu. Apa tujuan diri sampean? Jadi diri sampean utusan dari negara Batak Merah. Enggak salah. Tujuan diri sampean, aku bakal ngebawa Suci Ragen. Bahwasannya Raja aku Prabu Kalamurka kudu ke bawah itu Suci Ragen biar jadi ama raja aku kudu diserahin. Jadi begini, kalau pengen tahu diri sampean aku Gatot Kaca Satria Pringgandani putra dari Rama Bima. Oh, ini yang kan namanya si Gatot Kaca. Nggak salah ini. Pantes dengar berita Gatot Kaca mah udah terkenal di mana-mana ya man. Kata orang-orang mah Gatot Kaca disebut urat kawat, tulang besi, otot baja. Oh, si Saman lagi belanja. Jangan lupa jangan naik rambutan orang man. Waduh. Jadi diri sampean pergi ini dari Tegal Karang Tumariti selamat, tidak bakal berangkat, bakal gugur di tangan Gatot Kaca. Wah, orang takut pisan. Sanajan gagah juga aku mengebeleng raja aku, mending we ke bawah Suci Ragen mah komisinya rada gede. Hah? Aku udah janji raja mau mesen sepatu. Iya. Sekali lagi berangkat dari Tegal Karang Tumaritis moal. Sampai kapan aku bakal penasaran mau ngebawa Dewi Suci Ragen. Bisa menghadapi bangsa diri sama. Ayo maju Gatot Kaca. Nggak boleh dipaksain lawan Gatot Kaca ini. Nah, makin lama makin kuat aja, asal megang banting, asal megang banting, asal banting megang. Lama kelamaan mah aku dibanting-banting bisa turun, bro. Seenggak-enggaknya turun, bro, mah kata boeng mah buruk bisa. Waduh, wah, ini mah nggak boleh, kudu pakai tenaga ini mah ini, eh. Boeng, boeng, ada boeng? Alhamdulillah aja mah. Ayo be jajan terus, eh, mumpung anak misah. Waduh, aku bakal ngeluarin ilmu angin tujuh layaran ini, eng. Eng? Pengen tahu? Tenaga nggak mampu, tinggal ilmu ini, eng. Eng? Aduh, baik. Aku akan meramalkan ilmu angin tujuh layaran. Begitu pati kala geni meramalkan ilmu angin tujuh layar. Cinanda kumat ragat ya kumat kata. Cinanda kumat ragat ya kumat kaki. Ilmu tujuh layaran. Jangan bilang-bilang, eh, kalau Gatot Kaca mau Waduh, cuma ngadun-adunan doang. Sekali lagi ya. Wah, kurang panjang kali ya, Mai. Panjang. Ada sama? Ya, sudah hasil.